A masapen in entute tengteng na vek un chibai. Tuni a kon lah ding ahihleh tulip pak phan dan ahi a, kuahiam khat a lunglut mahmah in a phattuampih theihna ngaih khak leh chia kon bawl ahi. Tuna pak bawl i pan ta di ua, a masapen in a hiai a san rong a pink i zang ding ua, i petals pak khat a ding in a petals guk ngai ahihman in a, khat khat a a petals dite kha i bawl ngai ahihman in a, tuna a first na din a i petals bawl dek i hi ua, huai ding in a pat sawm i hi. Tuna hichi in a na vial dia chain 14 bawl ding i hi. 1, 2, 3, 4, 5. Tuna 14 chains, chain 14 bawl zoh ahi ta a. A ban ah i sunzom ding a, single crochet a kha hiai teng khatvei hiai teng i phan suak ngai ahi. I pan ta di uh. Huai ding in a hiai a chain two na ah pat ngai hi, hiai kha chain one, chain two. Hiai na dawt dia, na la kik dia, single crochet chia pan di chi in a, a banban a phan tou ding i hi, single crochet ngen. Chia kha banban a phan tou ding. A tawp hiai line, hiai tan phan tou ding i hi. Hiai lam chu hilou, hiai zawn tan phan phot ding i hi. Tun a tawp nai tung ta ua. Hichi ahi. Hiai ah i hei di ua, a lehlam, hiai lam pang pen ah i phan zom ding uh. Single crochet thum vei i hih ding ua. Khat. Hiai pen ah, a ban ah dawt ding, hiai pen ah. Nih. A ban ah, hiai pen. Chin na dawt dia. Na la dia. Single crochet thum khat a. Tuna, a next ah, half double crochet khat vei. Thum hong pha di, hiai teng thum kha khat vei thu a. Chia suk the ding hi. Half double crochet kichi ahi hiai. Tuna double crochet nih vei. Double crochet nih chia hi ding. Double crochet chih hiai pen khat nih tan kha i chia kai. Double crochet khat, khat hih lai ding. Hiai dawt ding. Nih vei. Tuna treble crochet hiai nih vei velh ding hi. One, two. Huai zoh chiang a hiai dawt ding. Chia hih ding. Khat vei. Hiai dandan li vei hih ding hi. Nih vei. Thum vei. Li vei. Hiai zoh chiah, dena dan a hiai zawn a. Khat nih thum li hiai ma deuh a double crochet nih vei i hih bang a hiai lam a leh nih vei hih ding. A zoh half double crochet khat vei hih ding. Tuna double crochet nih vei. Khat. nih. Half double crochet khatvei. Khat. A zoh single crochet. Khat. Nih. Thum. Half double crochet. Thum ai chia zoh pawt ding. A zoh double crochet nih vei. Khat. Nih. A zoh chia hiai langkhat lam toh hong kituak vek ding ahi. A ban ah treble crochet pan nawn ding. Khat nih vei vial inla. A zoh next chain ah dawt inla, chain na na pawt dia. Hiai teng na hon phan zoh chiang a khatvei hong hi pan ahi. Chain ah li vei. Khatvei zou ta, a nihna ding. Nih. Thum. Li. Tuna double crochet nih vei. Khat. Nih. Half double crochet. Khat. Single crochet. One. Two. Chi hi. Tun, a kim, hiai kimvel ah sik zang i tuah ding ua, a kai kip tu ding, single crochet ngen a phan nawn ding ahi. Tuna hiai sik zang, hiai sang a zou leh poilou ahi, a dang omlou ziak a hiai kon zat ahi a, sik zang hiai kimvel ah, hiai a kimvel ah kha single crochet a phan khawm ding ahi. Chain ah dia. Hiai a next chain pen, hiai pen ah na dawt dia. Chain na la pawt dia, huai zoh chia hiai sik zang kha chia thuah di chain a. Na let kawm in a chain phan khum le chain. Chain a, a ban ah leng na dawt dia. Chain na la dia. Chain phan khum nawn dia, single crochet ngen a a gei zul teng ti mam ding ahi. Chain a na phan pan dia. Hiai a phan kual dia, chain a na phan kual dia, hiai tan hong tun chiang a zou ding ahi. A tawpna i tung dek ta ua. Hiai lak i tun chiang in a, hiai pen kha a tawpna hi a, hiai khat om lai a, hiai a sik pen i chin X in koih inla. Hiai a lai zawn chet di pen a. Hiai ah na dawt dia. Hiai ah pat in a, in la dia, a kha. Hiai kikal ah single crochet a di. Hiai khat a om lai a, khatvei dawt di. Hiai pen chin a hei phot dia. Hiai stitch in a, a zohna ding a khatvei chin. Khatvei chin a bawl kha dia. Slip stitch. Ahi a, huai zoh chiang in a, hiai a mong na tan dia. Tan zoh chiang in hiai na la pawt dia. Khih kip ding. Huai zoh chiang hiai pen. Tin na kam hoih dia. Chia koih phot ding ahi. Hiai kha a petal pak bawlna dia. Petal khat hi pan ahi, hiai dandan kha guk bang i bawl ngai ahi, pak khat i bawlna dia maw. Pak bawlna ding in hong chi in a petals guk. Hichibang a rong kibang guk chiat bawl ngai ahi. A rong khat ah tun bang hiai a san petals guk a phak ngai a, den chiang a hiai teng khui khawm ding a, pak khat hong suak ding ahi. Huchi mah bang in a color i deihdeih a dangte leng bawl theih ahi a. Hichi in a, a pink bang guk, a yellow guk, a white, a ngou guk. Chi in a rong tuamtuam repsa a koih ding ahi, guk chiat in ahi, hiaite. A ban part 2 ah hon na et zom sak un aw, ka kipak.